Takhuk song chini loge phaibai de. O takhuk song. Khna liya. Khna liya. Aro jure. Aro jure. Tebo phankhe. TBMC o. UPI o bo. Sodor East o. Agartala o bo. Agartala. Cherai khonai. Sikla sikli. Okra sakra. Bura buri. Chwng tini TSF hasteo simiya North Eastern gwnangwi Arunachal, Assam, Meghalaya hai jagao bo protest khaijagwi tongo. Chwng tini muitu khlainai 1968 ni simi TSF, we have been raising voice for our people and the indigenous community. Chwng muitu khlaithai klaigo, chini okrarok, founder president, general secretary, je thwi thangjak, chwng borokno tini borom rwlainai swkango. Tei kaisa hwnkhe NESO ni, haiya khe chini All Arunachal Pradesh Union ni President Late Takum bo o swngcharno yakarwi kwlangkha. Boni bagwi chwng boni family no condolence yaphago. TSF ni wngwi tei chini joto student ni wngwi chwng jotono bachalainai, chwng 1 minute, 2 minute, 1 minute silent chwng tonglainai jotono. Chwng tangwi TSF chwng nai nakha hwnkhe tini oro chwng mososa Tripura hasteni lukurokno ang saga muchungo. We have been raising voice for 60, 70 years. Tangwi oro chwng tini TSF simi aswk wngna nangkhana. Students rok school dress chumwi nokhajak. Are they doing that for their family? Nirok dukho nai de nogo tongwi. Sentiment. Chwng chini dophani bagwi for our future generation we are doing it. मैं यही बोलूंगा, मैं धमकी भी दूंगा खुला। Prime minister Narendra Modi ji, वो खुद बोला है, जो इलीगल माइग्रेंट्स बाहर से आए हैं, उसको बाहर फेंकेंगे। This is the right time. Since 1968, TSF has been raising voice for the illegal migrants. There are many of police officials who cannot understand Bengali. I understand and Kokborok. मैं आप लोगों को भी बोलूंगा, त्रिपुरा में जो इंडिजिनस लोग हैं, उन लोगों का संख्या माइनॉरिटी में हो गया। शायद आप लोग बाहर का होगा, राजस्थान, गुजरात का, आप लोग क्या सोचेंगे अपना देश में बाहर का आदमी बैठ के राज करने से? This is the situation of the indigenous people of Tripura. But I believe, chwng kirina nangliya. 15 August at the 79 Independence Day, India ni Prime Minister वो खुद बोला है, जो इलीगल माइग्रेंट्स बाहर से आया है इंडिया में, उन लोगों को बाहर फेंकेंगे। मैं आप लोगों को बोलूंगा, जो इलीगली बैठा है त्रिपुरा में, we are very peace loving people. हम लोग शांति का आदमी है, लेकिन कोई कोई है शांति नहीं चाहता है। So before that, we are not alone. अभी हम लोग सिर्फ त्रिपुरा की आवाज नहीं है, पूरा north eastern state, पूरा इंडिया हम लोग के साथ है। That's why TSF, since very long, we are raising and fighting for our rights. Hambai, my brothers and sisters. Tini nirok kha ta thaidi. Police song chini sai bango. Tini borok kwbangma khorang tisago. Chini manthai maronai. I want to ask them. Nirok chini students rokno dress chumjak khe nukha muchung. Movement no nokhajak khe. Nogo tongwi kok kotor kotor sama bai wngya. We should be fighter in reality. We have invited all sections of organization, all sections of people. Hai phano, we are very unfortunate. I believe we, the TSF and the students, are the loving people who want to fight for the people and the student community and for the rights. Chwng kha thithai kwrwi, notice san gwnangwi tini protest wngwi tongo. Chwng tini memorandum nation wngwi swinai. Prime Minister, Home Minister no bo chwng swinai. Bui kwbangma hogwi mano, TSF borok se kwrwi kha hwnwi. My dear friends, no. Chwng fight ma khainai. When India fought for freedom, borok bwswk borok bangma freedom fighters, they sacrificed their life. Bhagat Singh hai borok rok, they are very young, not even 25. They sacrifice for the country. Chwng omtahai wngwi wngma kha. Chwng tini oro students, my dear brothers and sisters, chwng kirithai kwrwi. TSF chini dophani bagwi tini bo khaikhe chwng ulo bo khaiwi thangnai. Ang tei waisa koinai, chwng bwkha thiyagwi chini movement chwng carry on ma khainai. Baksa tini hogwi mano, TSF rok tangwi achom achom movement khai. But chwng continue khai chini movement carry on khai tongo. Chini NESO ni Finance Secretary tei chini TSF ni Vice President John bo saphaiya nirokno. Chwng NESO o tuma talk khai kha. Tini Tripura hasteni lukurok omo sithai. Chwng tini oro students rok chwng movement khai tongo. Ang nirokno omono koinai. Chwng nijeni chwrai, nijeni jaiti kuchurokno bo chwng oro rohor thai tongmani. Do you want to be free? Nirok sadin de muchung? Muchung ya de? Muchung. Ang omono sanai, chwng kirithai kwrwi. Chini Prime Minister boni je sak baithang sama hai, nirok khorok bwswk khna kha ang siya. But I believe chini okra rok, police official rok, tei gana gini tongnai rok, nirok khna khana Prime Minister Independence Day o samani amo belai kok kotor. Boni bagwi we should keep fighting. And I believe someday chwng Tripura tei waisa chwng khorok tisagwi himnai. Hambai, chini former TSF ni President, borom gwnang Manav Debbarma, tei tabokni sitting MLA, bono bo hambai paiphlaiya bo chini oro phaimani bagwi. Chwng belai no kha thangsago. Tani hwnmale chini kwcham TSF ni president, omtahai khe chwngno support khaigani bagwi, bo morally simiya, physically phaigwi chini o movement o support khainai bono belai hambai ma yapharo. Boni bagwi chini organization ni wngwi ang bono tei waisa paiphlai hambai chwng yaphar khoro laiano.